Reverend Salesius Mugambi narombetie atongoria monthe Meru kugwatanira nikenda kurutira akari wira. Indi o inu, namo atongoria ma gisiasa nimameneretie utongoria bwa kaunti ya Meru, makiugaga utikuguna akari. Makiaria kiathoni gia Akristo ma Catholic Nairobi, Mike Makarina na mukariri giti wa KEPHIS Joseph Eruaki nimameneretie utumiri muthuku wa mbeca cia mwingi Meru, baria thirikari ya Gavana Kawira iremetwe gutariria buria yatumire mbeca milioni 750 cia mwaka muthiru. Anthony Kathenya na riboti ino. Ni kiri maromba ma Akristo ba kanitha ya Catholic Diocese ya Meru, akari ba muji wa Nairobi, maromba maria maratongeretue ni Bishop munene wa kanitha ya Catholic Diocese ya Meru, Salesius Mugambi. Uria wari mutongeria wa DCI, George Kinoti, mwanasiasa Mike Makarina, mwikari wa board ya directors ya KEMFIS, Joseph Mutwiri Waki, na uria wari mubunge wa Tigania West David Karithi, barari bamwe ba ageni baria barakinyite kiri mambura mama. Akiaria nyuma ya maromba mama, Bishop Salesius Mugambi narutie atongeria ba gisiasa kuma kaunti ya Meru kwija amwe na kwaraniria kenda kuthiria mpathu na nkucanio iria jithiritwe ikionekana kaunti ino gwa kagita riu. Meru igitene riri ina kathina kejire gatonyire o kabere nau, riria atongeria ba Meru, ma MCAs, nabo bangi bambirire bete na mbere bati na ngwataniro na ngavana uria urio, na bamwe beta guterwa ngavana, bangi batigwa bari bonka. Indi kiria kina bata mono, kinya kethirwa into ni bathukanaga, ni kwaranairia, na baraniria ndi na mma, boomba kwona bagathondeka Meru ite na mbere bwega, nontu kwathukana kuu gutireta mawega. Antu batiumba kugwatanira, na antu miaka mbere 5 ithira, guti mantu jamega jakethirwa jathithitue. Okay, jumba kwithirwa muntu umwe, lakini jau jati ng'ani. Twenda kwigua muntu, mutongeria wonthe akiuga, kinya ni maendeleo jakuthithua, ndi umwe wa maendeleo jau. Kiko gituma antu bagwirua, kuu tukaboria mono bagerie kugwatanira na njira cionthe. Migambo ino ya Bishop Salesius Mugambi nigwatitwe mbaru ni anasiasa baba Mike Makarina, Joseph Ntwerwaki na David Karithi. Lakini nkona Meru itite bwega, isipokuwa nkaira aki aturi ba Meru banigie bapunguze siasa. Mantu amwe ya ukona yakiretwa ndene ya kaunti ya Meru i siasa. Siasa itina citwerekeretie, siasa ti cia maendeleo, siasa cia uthu. Nkuromba atongoria betu ba elected na baria bangi bati elected barute ngugi ba gintu kimwe kenda tumba gukuria Meru. Na twenda atongoria inya babatongoretie kethira ni Meru, kana atongoria bonthe bakagwatanira itene onto ri, ya riu turi ita rimwe, particularly ita ria Lent, ita ria wiregi, ita ria kwimenyera nontu bwa kurigana nsamario na iriuka ria Yesu. Ni umwe noo na antu ba Muslim bethwa bena their Ramadhan. Atongoria bonthe o nafasi iria turi, na ibu inya musikabu atura narua kiri omileke. Wora muntu aketha ri, oya nafasi eku urite ngugi iria uburite kurita, antu ibawatanirie, na bibi na bata mbua ni kuwataniria na kwenda ngugi iria antu bakurita. Gatukuuria Akristu bangi ba Meru na abari bonthe bethirwe bakigwatanira natwi nontu bwa gukuria kirira ndene ya diocese yetu ya Meru. Mantu maromba jaja ijo babati kwija, kenda Ngai abaruta abakunura nau bari. Menya ya riria tukari guti muntu uthuri ureja, babati kwija baikwa iromba ri kenda ribacenjia nkoro. Me oboro wita ki maromba, oboro wita kiri atungati ba Murungu, nobu Ngai aucenjia nkoro kenda umba utethia community. Amwe nogu, Mike Makarina na Joseph Ntwerwaki ni bajukite kanya gaka kumeneria utumiri buthuku bwa mbeca cia mwingi ki thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, aria mbeca milioni 750 itikumenyekana na aria ithiite. Amwe nogu, bariuga ni bakugwata mbaru itagaria ria MCAs gukinyia Gavana Kawira Mwangaza mbere ya bunge ya Senate kwerithia gitumi wadi imwe itikwona mbeca cia maendeleo. Mbeca ikaura i ngavana aurakua, na nwe CEO wa Meru. Ndira Kawira akaingiia ndura na inya na akaingiia kwonia antu buraromba. Na bwithie matendo ende itukumea nuromba, itukumea nuijucetha macinema. Onia antu ende macinema yaku maendeleo. Onia antu macinema yorira ukiuga, "Ngikira Murungu, Murungu," inya baatu iturombaa Murungu. Na itunyenyekeaa kirue. Ibo untu tuwitaa wheelchair tutikalimo. Ibo untu tuwitaa wheelchair na ana bakarea, lakini kwina maendeleo. Ya bura ndauga youth bau nkabaurira gintu. Weta ubaurira nguo cia wikira. Kawira nwe mantu yawe ikuaa muromo na Murungu. Mbeca igwita 750 million. Cietethia alemavu baria baukua. Ndenda umwira, naike riitwa ria Murungu nthi ucetha riitwa ria Murungu utheri. Misa iria ndamwirire, aritirwe misa iba. Riu nio amucokia ki njira ingi, akaragia mantu akithira. Ndene ya Meru County ititite bwea. Meru County kwona itite na njira imbea, nontu ni kwenda utongoria bwa bwi Meru bukwenda utongoria antu, atongoria bagwatanire. Na wethwa ai nafasi ya utongoria, ukoya nafasi iria aka, ni utongoria bwa county, ti utongoria bwa mucii, na ti bwa muntu umwe. Kwou kwina bata ethe ni mbeca cia county ibwirite utumirwa kwatua every ward ikaigua maendeleo. Every ward ikaona maendeleo. Na indi iria devolution, devolution ti kenda muntu uu aiyitikia utongoria bwa county arita ngui na uria aguthwania no umwenda ka uria bakwendana. Nontu ucore mantu a siasa ti kwendana. Mantu a siasa ngui ibwirite kuritwa uria ibwirite kuritwa. Every ward, MCA ethe na gusupport ngavana na atumusupport, area yake itibwirite kunyuma maendeleo. Governors ibabwiri kwia ucokia ciuria bionthe, na inya ngavana wetu wa Meru na baria bangi ba Kisumu, ba Vihiga, kila mahali, babwiri kwia ucokia ciuria. Kethira gwi kiuria kirio, kethira kwi into bitutumiri bwega, every governor ena, ni nabwiri kwia gucokia ciuria biu. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.